Alhamdulillah wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadirin sekalian, ma'asyiral ikhwah wal akhawat rahimani wa rahimakumullah. Malam hari ini pertemuan Riyadhus Shalihin yang ke-115. Masih di kitab tentang adab, tentang akhlak, dan kita memasuki bab yang baru, bab ke-96, tentang melepas kepergian kawan atau saudara, kemudian berwasiat kepadanya, mendoakannya, atau minta kepadanya supaya didoakan. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma ighfir lana wa li masyayikhina wa li asatidatina wal hadirina wal muslimina ajma'in. ثم قال الإمام أبو زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله في كتابه رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم في باب وداع الصالح ووصيته عند فراقه للسفر وغيره والدعاء له وطلب الدعاء منه. قال الله تعالى: ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب وداع الصاحب, bab tentang melepas kepergian kawan, wa wasiyatihi, dan menyampaikan wasiat, menyampaikan pesan, nasihat kepadanya, inda firaqihi lis-safari wa ghairih, ketika berpisah dengannya karena safar, perjalanan jauh, wa ghairihi, atau selainnya, ketika seseorang dalam keadaan sakit parah dan ada kemungkinan bahwa ajalnya akan segera tiba, misalnya. Waddu'a ilahu, dan mendoakannya, mendoakan orang yang akan pergi itu. Wa talabid du'a'i minhu, demikian juga meminta kepadanya, kepada orang yang pergi itu, yang akan melakukan safar itu, meminta kepadanya supaya didoakan. Karena doa orang yang safar itu termasuk doa yang mustajab, doa yang memiliki kemungkinan besar dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Qala Allah taala, Allah taala berfirman: "Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub." Dan Ibrahim berwasiat kepada anak keturunannya. Demikian juga Yaqub berwasiat kepada anak keturunannya. Ya baniya, wahai anak-anakku, innallaha astafa lakumuddin,
Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memilih agama ini, Islam, untuk kalian. Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Maka jangan sampai kalian meninggal dunia kecuali dalam keadaan sebagai orang-orang Islam. Sehingga di sini agama yang dianut oleh Nabi Ibrahim alaihi salam, demikian juga Nabi Yakub, adalah ajaran Islam. Dan yang dimaksud adalah Islam dalam makna yang paling umum. Islam dalam makna yang paling umum itu adalah agama seluruh nabi dan rasul, yang maknanya adalah al-istislamu lillah bitauhid, berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengesakannya, walinqiyadu lahu bitta'ah, tunduk kepadanya, kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan ketaatan, wal bara'atu minasyirki wa ahlihi, dan berlepas diri meninggalkan kesyirikan dan orang-orang yang melakukannya. Itu makna Islam yang paling umum yang menjadi agama seluruh nabi dan rasul. Am kuntum syuhada'a idh hadara Ya'qubal maut. Apakah kalian hadir melihat ketika kematian itu datang kepada Ya'qub? Idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Ketika dia, Nabi Ya'qub alaihi salam, berkata kepada anak-anaknya, ma ta'buduna min ba'di, apa yang akan kalian sembah sepeninggalku? Qalu, mereka berkata, na'budu ilahaka, kami akan menyembah Tuhanmu, wa ilaha abaika, dan sesembahan dari ayah-ayahmu. Maksudnya akan menyembah Allah Subhanahu wa taala saja. Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilahan wahida. Tuhan yang disembah oleh ayah-ayahmu, Ibrahim, Ismail, dan Ishaq, ilahan wahida, yaitu sesembahan yang Maha Esa, Allah Subhanahu wa taala. Wa nahnu lahu muslimun, dan kami berserah diri kepadanya, kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini menjelaskan bahwa Nabi Ibrahim alaihi salam, demikian juga Nabi Yakub, berpesan kepada anak keturunannya. Dan disebutkan di sini ketika beberapa saat sebelum Nabi Yakub meninggal dunia, berpesan kepada anak keturunannya agar mereka tetap bertauhid, agar mereka selalu memurnikan ibadah hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Setelahnya, wa amma ثم قال رحمه الله وأما الأحاديث فمنها حديث زيد بن أرقم رضي الله عنه الذي سبق في باب إكرام أهل البيت في باب إكرام أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قام رسول الله صلى الله عليه وسلم فينا خطيبا فحمد الله وأثنى عليه ووعظ وذكر ثم قال أما بعد ألا أيها الناس إنما أنا بشر يوشك أن يأتي رسول ربي فأجيب وأنا تارك فيكم ثقلين أولها كتاب الله فيه الهدى والنور فخذوا بكتاب الله واستمسكوا به فحث على كتاب الله ورغب فيه ثم قال وأهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي رواه مسلم وقد سبق بطوله. Wa ammal hadis, adapun hadis-hadis tentang bab ini, tentang berwasiat ketika akan berpisah. Faminha, di antaranya hadithu Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu. Hadis Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu, alladhi sabaqa fi babi ikrami ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yang telah disebutkan sebelumnya di bab tentang memuliakan keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala, Zaid
radhiyallahu anhu berkata, qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fina khatiban. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdiri di hadapan kami menyampaikan khutbah. Fahamidallaha wa athna alaih. Beliau memuji Allah, menyanjungnya. Wa wa'adha wa dhakkar. Beliau menyampaikan nasihat dan memberikan peringatan. Tsumma qala, kemudian beliau bersabda, amma ba'du. Setelah itu, ala ayyuhan nas, ketahuilah wahai manusia, innama ana basyarun, sesungguhnya aku ini manusia biasa. Yushiku an ya'tiya rasulu rabbi fa'ujib. Hampir-hampir, maksudnya dalam waktu yang tidak lama lagi akan datang utusan Rabbku dan aku akan menjawabnya, memenuhi panggilan itu. Maksudnya ajal beliau telah dekat. Wa ana tarikun fikum taqalain, dan aku tinggalkan bagi kalian dua hal yang berat. Maksudnya dua hal yang mulia. Awwaluhuma kitabullah. Yang pertama adalah kitabullah, Al-Quranul Karim. Fihil huda wan nur. Di dalamnya terdapat petunjuk dan cahaya. Fakhudhu bi kitabillah wastamsiku bihi. Maka ambillah, berpeganglah dengan kitabullah, Al-Quranul Karim, dan peganglah dengan erat. Fahatha ala kitabillahi wa raghaba fihi. Beliau mengingatkan, beliau menganjurkan agar kaum muslimin berpegang erat dengan Al-Quranul Karim. Tsumma qala, kemudian beliau bersabda, hal yang kedua yang beliau ingatkan, wa ahlu baiti, dan keluargaku. Udzakirukumullah fi ahli baiti. Aku ingatkan kalian untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala yang berkaitan dengan keluargaku. Keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di antaranya adalah istri-istri beliau, kemudian anak keturunan beliau. Kewajiban kita adalah menghormati dan memuliakan mereka semua. Rawahu Muslim, riwayat Muslim, wa qad sabaqa bi tulihi, dan telah disebutkan secara lengkap pada bab yang disebutkan tadi tentang memuliakan keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inti dari hadis ini bahwa ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pulang dari haji wada, dan di situ beliau berkhutbah saat perjalanan pulang itu. Beliau mengatakan bahwa ajal beliau telah dekat, maka ketika itu beliau sampaikan pesan kepada para sahabat secara khusus, demikian juga kepada kaum muslimin secara umum, untuk memperhatikan dua hal: berpegang teguh dengan Al-Quranul Karim dan menghormati keluarga beliau. Berikutnya. ثم قال رحمه الله وعن أبي سليمان مالك ابن الحويرث رضي الله عنه قال أتينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن شبابة متقاربون فأقمنا عنده 20 ليلة وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم رحيما رفيقا وظن أنا قد اشتقنا أهلنا فسألنا عمن تركنا من أهلنا فأخبرناه فقال ارجعوا إلى أهليكم فأقيموا فيهم وعلموهم ومروهم وصلوا صلاة كذا في حين كذا وصلوا كذا في حين كذا فإذا حضرت الصلاة فليؤذن لكم أحدكم وليؤمكم وليؤمكم أكبركم متفق عليه. زاد البخاري في رواية له وصلوا كما رأيتموني أصلي. وقوله رحيما رفيقا روي بفاء
wa qaf wa ruwiya biqafain. Wa an Abi Sulaiman, dari Abu Sulaiman Malik bin Al-Huwairits radhiyallahu anhu, Malik bin Al-Huwairits radhiyallahu anhu, annahu qala, dia berkata, ataina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kami datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa nahnu syababatun mutaqaribun, dan kami adalah para pemuda yang hampir sama usianya, para pemuda yang umurnya berdekatan. Fa aqamna 'indahu 20 lailah, maka kami, Malik ibn al-Huwairits beserta para pemuda yang lain itu tinggal di tempat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 20 lailah, tinggal di Madinah selama 20 malam. Tujuannya untuk belajar Islam. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rahiman rafiqan. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau adalah seorang yang rahim, seorang yang penyayang, rafiqan, seorang yang lemah lembut. Dan disebutkan keterangannya tadi, wa qauluhu rahiman rafiqan ruwiya bi fa'in wa qaf. Diriwayatkan dengan fa dan qaf, berarti rafiqan artinya lemah lembut, wa ruwiya bi qafain, dan diriwayatkan dengan 2 qaf, berarti raqiqan. Raqiqan berarti orang yang lunak hatinya. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rahiman rafiqan atau rahiman raqiqan, seorang yang penyayang dan lembut, lemah lembut, atau seorang yang penyayang dan lunak, lembut hatinya. Fa dhanna anna qad ishtaqna ahlana, maka beliau mengetahui bahwa kami telah rindu kepada keluarga kami. Fasa'alana amman tarakna min ahlina, maka beliau bertanya kepada kami, siapa saja keluarga yang kami tinggalkan. Fa akhbarnahu, maka kami sampaikan kepada beliau. Faqala, maka beliau bersabda, irji'u ila ahlikum, kembalilah kalian wahai para pemuda kepada keluarga-keluarga kalian. Fa'aqimu fihim, tinggallah di tengah-tengah mereka. Wa'allimuhum wa muruhum, ajarilah mereka dan perintahkanlah kepada mereka untuk melaksanakan kebaikan, sehingga mereka belajar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selama 20 hari. Setelah itu ketika Rasulullah melihat bahwa mereka telah rindu kepada keluarganya, beliau perintahkan untuk pulang tinggal di tempat mereka untuk mengajarkan apa yang telah mereka pelajari dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallu salata kadza fi hini kadza, laksanakanlah salat ini pada waktu yang seperti ini. Wa sallu kadza fi hini kadza, salat ini di waktu ini. Beliau sebutkan salat-salat wajib beserta waktunya. Fa idza hadaratis salatu falyu'adzin lakum ahadukum, apabila telah tiba waktu salat maka hendaklah salah seorang dari kalian mengumandangkan azan. Wal ya'ummakum akbarukum, dan hendaklah orang yang paling tua di antara kalian yang menjadi imam. Muttafaqun alaih, riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Zad Al-Bukhariyu fi riwayatin lahu, Al-Imam Al-Bukhari menambahkan dalam riwayatnya, wa sallu kama ra'aitumuni usalli, dan laksanakanlah salat sebagaimana kalian melihat aku melakukan salat. Di dalam hadis ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpesan kepada para pemuda ini, kepada Malik bin Al-Huwairits dan kawan-kawannya, ketika akan pulang kepada keluarga mereka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpesan untuk mengajari mereka, mengajari keluarga mereka, tinggal bersama mereka. Demikian juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan tentang salat. Berikutnya. ثم قال رحمه الله وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال
استأذنت النبي صلى الله عليه وسلم في العمرة فأذن وقال لا تنسنا يا أخي من دعائك فقال كلمة ما يسرني أن لي بها الدنيا وفي رواية قال أشركنا يا أخي في دعائك رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه, dari Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, annahu qala, dia berkata, ista'dzantun nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil umrah. Aku meminta izin kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk melaksanakan umrah. Umar bin Al-Khattab sahabat beliau, seperti murid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka di sini seorang murid meminta izin kepada gurunya ketika akan bersafar supaya tidak dicari oleh gurunya. Fa'adzina, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengizinkan. Waqala, dan beliau bersabda, la tansana ya ukhayya min du'aik. Janganlah engkau lupakan kami, wahai saudaraku, dari doamu. Faqala kalimatan ma yasurruni anna li bihad dunya. Maka beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengucapkan suatu kalimat yang aku tidak senang apabila kalimat itu ditukar dengan dunia. Maksudnya ucapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Umar radhiyallahu anhu, la tansana ya ukhayya min du'aik, itu dinilai sebagai ucapan yang sangat berharga baginya, sehingga dia tidak ingin ucapan itu ditukar dengan apapun dari kehidupan duniawi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meminta kepada Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ketika dia akan safar, ketika akan melaksanakan umrah, supaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikut dia doakan. Dan ini juga menunjukkan bagaimana tawadhu'nya, rendah hatinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin qala, dan dalam riwayat yang lain disebutkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, asyrikna ya ukhayya fi du'aik. Sertakanlah kami, wahai saudaraku, dalam doamu. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi, riwayat Abu Dawud dan At-Tirmidzi, wa qala haditsun hasanun sahih. At-Tirmidzi berkata ini adalah hadis yang hasan sahih. Ini menegaskan riwayat yang sebelumnya, ketika ada yang akan bersafar, Umar radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minta kepadanya supaya nanti ketika berdoa juga turut disertakan di dalam doanya. Selanjutnya. ثم قال رحمه الله وعن سالم بن عبد الله بن عمر أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما كان يقول للرجل إذا أراد سفرا أدنوا مني حتى أودعك كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يودعنا فيقول أستودع الله دينك وأمانتك وخواتيم عملك رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وعن سالم بن عبد الله بن عمر, dari Salim bin Abdullah bin Umar, anna Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, bahwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma kana yaqulu lirrajuli idza arada safaran. Dia berkata kepada seseorang yang akan melakukan safar, udnu minni, mendekatlah kepadaku, hatta uwaddi'aka kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuwaddi'una, sehingga aku bisa melepas kepergianmu sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dahulu melepas kepergian kami. Fayaqulu, maka beliau bersabda, astaudi'ullaha dinak, aku titipkan kepada Allah subhanahu wa ta'ala agamamu. Maksudnya, aku memohon kepada Allah subhanahu wa ta'ala agar menjaga agamamu. Wa amanatak, dan amanahmu. Wa khawati ma'amalik, dan penutup amalmu.
Rawahu Tirmidzi, riwayat At-Tirmidzi, wa qala haditsun hasanun sahih. At-Tirmidzi berkata ini adalah hadis yang hasan sahih. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kalau di riwayat yang sebelumnya beliau meminta supaya didoakan oleh orang yang melakukan safar, dan di sini beliau mendoakan orang yang akan melakukan safar. Beliau doakan supaya Allah Subhanahu Wa Taala menjaga agamanya, karena safar itu di dalamnya ada kesulitan. Di dalam safar itu mungkin ada hal yang menakutkan, yang terkadang membuat seseorang tidak mampu melaksanakan amal ketaatan ibadahnya dengan sempurna. Wa amanatak, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala supaya orang yang safar ini mampu menjaga amanah. Karena orang yang safar mungkin akan melakukan jual beli, atau mungkin dia akan membawa titipan yang harus disampaikan kepada orang-orang di tempat tujuannya nanti, dan sebagainya. Wa khawatima amalik, demikian juga penutup amalannya. Didoakan supaya kehidupannya itu diakhiri dengan amal yang baik, yang biasa kita sebut sebagai husnul khatimah, penutup kehidupan yang baik. Berikutnya. ثم قال رحمه الله وعن عبد الله بن يزيد الخطمي الصاحبي رضي الله الصحابي الصحابي وعن عبد الله بن يزيد الخطمي الصحابي رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يؤدع الجيش قال أستودع الله دينك أستودع الله دينكم وأمانتكم وخواتيم أعمالكم حديث صحيح رواه أبو داود وغيره بإسناد صحيح. وعن عبد الله بن يزيد الخطمي, dari Abdullah bin Yazid al-Khatmi as-sahabi, beliau adalah seorang sahabat radhiyallahu anhu. Annahu qala, dia berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza arada an yuwaddi'al jaish. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila beliau akan melepas kepergian pasukan, qala, beliau bersabda, beliau berdoa, astaudi'ullaha dinakum, aku titipkan kepada Allah Subhanahu wa taala agama kalian, wa amanatakum, amanah kalian, wa khawatima a'malikum, dan penutup amalan-amalan kalian. Ini seperti hadis yang sebelumnya. Ketika ada yang akan melakukan safar, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendoakan mereka. Haditsun sahih, hadis yang sahih, rawahu Abu Dawud wa ghairuhu bi isnadin sahih. Diriwayatkan oleh Abu Dawud dan selainnya dengan sanad yang sahih. Sehingga doa ini bisa kita ucapkan ketika melepas kepergian seseorang. Memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar orang itu dijaga agamanya, amanahnya, dan diberi penutup kehidupan yang baik. Setelahnya. ثم قال رحمه الله وعن أنس رضي الله عنه أنه قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إني أريد سفرا فزودني فقال زودك الله تقوى وقال زدني قال وغفر ذنبك قال زدني قال ويسر لك الخير حيثما كنت رواه الترمذي وقال حديث حسن. وعن أنس رضي الله عنه, dari Anas radhiyallahu anhu, annahu qala, dia berkata, jaa rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, ada seorang laki-laki yang datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Rasulullah inni uridu safaran. Dia berkata, wahai Rasulullah, sesungguhnya aku ingin melakukan safar, melakukan perjalanan jauh. Fazawwidni, maka bekalilah aku. Dan maksudnya di sini meminta bekal kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berupa pesan, ucapan atau doa. Faqala,
maka beliau bersabda, zawwadakallahu taqwa. Semoga Allah Subhanahu wa taala membekalimu dengan ketakwaan. Qala zidni. Orang itu berkata, tambahkanlah untukku. Qala wa ghafara dhanbaka. Beliau bersabda, dan semoga Allah mengampuni dosamu. Qala zidni. Kembali orang itu berkata, tambahkanlah untukku. Qala wa yassara lakal khaira haitsu ma kunta. Beliau bersabda, dan semoga Allah memudahkanmu dalam kebaikan dimanapun engkau berada. Rawahu Tirmidzi, riwayat At-Tirmidzi, wa qala haditsun hasan. At-Tirmidzi berkata ini adalah hadis yang hasan. Ini seperti yang sebelumnya, ketika ada orang yang akan melakukan safar, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mendoakannya, sehingga bisa diucapkan doa yang sebelumnya tadi, Astaudi'ullaha dinak, atau doa yang disebutkan di sini, zawwadakallahu taqwa wa ghafara dhanbaka wa yassara lakal khaira haitsu ma kunta. Kemudian bab berikutnya, bab ke-97 tentang istikharah dan bermusyawarah. Tafadhal. ثم قال رحمه الله باب الاستخارة والمشاورة. قال الله تعالى وشاورهم في الأمر. وقال الله تعالى وأمرهم شورى بينهم أي يتشاورون بينهم فيه. Babul istikharati wal musyawarah. Bab tentang istikharah, meminta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya keinginannya itu sesuai dengan pilihannya, sesuai dengan pilihan Allah Subhanahu wa taala yang terbaik. Wal musyawarah, dan bermusyawarah. Sehingga dari satu sisi meminta saran, meminta pendapat orang lain, dan di sisi lain juga beristikharah, meminta agar Allah Subhanahu wa taala memberikan pilihan yang terbaik. Qala Allah Ta'ala, Allah Ta'ala berfirman, wasyawirhum fil amr, dan ajaklah mereka bermusyawarah dalam urusan-urusan yang penting. Ini perintah Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulnya agar bermusyawarah dengan para sahabat. Qala Allah Ta'ala, dan Allah Ta'ala berfirman, wa amruhum syura bainahum, dan urusan mereka itu dilaksanakan berdasarkan syura, berdasarkan musyawarah di antara mereka. Ai yatasyawaruna bainahum fihi, mereka bermusyawarah di antara mereka dalam hal yang penting tersebut. Ayat yang kedua ini pujian Allah Subhanahu wa taala terhadap orang-orang yang beriman, bahwa mereka melaksanakan hal yang penting didasarkan pada musyawarah. Kemudian tentang istikharah itu disebutkan di dalam hadis, insyaallah di pertemuan berikutnya. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.